Үтүө күнүнэн! Аан Илиҥҥи араллаан Арассыыйа хааһынатын кылгас да кэмҥэ хаҥатар диэн ааспыкка кэпсээн турабын. Бүгүн ити айдааны уонна Украина иирсээнин бииргэ тутан көрүөххэйин. Физикаҕа силбэһэр иһиттэр диэн сокуон баар, сообщающиеся сосуды. Ол курдук Украина иирсээнэ Аан Илинтэн эмиэ тутулуктаах. Тэҥнэбили хайдах да уолта түмүгэ иһин биир, биир курдук тахсар эбит. Бастакы барыйаан маннык. Америкалар Ираны кытта кэпсэтиигэ билиҥҥитэ барыах курдуктар. Пакистан манна сүрүн оруолу оонньуур. Саарбах да буоллар баҕар уоту тохтотуохтара. Трамп оччотугар кыайыылаах аатыран бэйэтин арбанар, ол кэнниттэн кини Украина иирсээнин тохтотоору дьэ хиэҕин ньыкпарынан баран киирсэр. Уонна аттан ат намыһанан көтөр дииллэринии кини Зеленскэй үрдүнэн барыахтаах. Анараа киһи бэйэтэ даҕаны америкалар аны хайыҥҥа диэри иирсээни тохтот диэн ыгаллар диэн билинэн турардаах. Иллэрээ күн Ушаков бу биһик президент көмөлөһөөччүтэ америкалар туох эрэ интэриэһинэйи этии оҥордулар диэн таайтарда, баҕар хаатар Украина иирсээнин тохтоппут киһи диэн тугу эмит бу Трамп толкуйдуу сатаабыта буолуо. Иккис вариант маннык. Өтө көрөллөрүн курдук Трамп Ираҥҥа тиийэн батыллар, Харк арыыны ыла сатыыр кини кини бу Иран ньиэбэ тахсар хорук тымырын быдьаан аяталлаалары кэпсэтиигэ ыга сатыыр. Ол эрэн биэһонча тыһыынча халлаат боппуруоһу быһаарара хаарбах, билэрги курдук Арассыыйа анал байыаннай дьайыы хаалынтыгар 130 тыһыынча эрэ ыстыктаах этэ диэн суруйаллар. Былырыыҥҥы көрдөрүү 700 тыһыынча буолла диэн эппиттэрэ. Бу америкалар хиринэн киирдэхтэринэ кысиир аан илини барытын уоттаары оҥостор, ааспыт өрөбүллэргэ алюминий хобуоттарын ытыалаан турар. Сормус хилбэһиитэ ыгыччы хатанар, онно миинэ иитэллэр, оччотугар ньиэп хыната халлааҥҥа харбаһыахтаах. Аан дойду кризиһэ ааҥныыр. Америкаҕа демократтар уонна нэһилиэнньэ былааһы утары өрө тураллар. Аны аракыаталара сэрии сэбэ эмиэ бу хыыйа аҕыйаан киирэн барар Украинаҕа Украинаттан былдьаһан эрэр диэннэр суруйаллар. Оччотугар хир курдаҕына от-мас ситтэҕинэ Россия дьэ кимэн киириитэ хаалыныахтаах. Арҕааҥҥы разведка биһиги дьоммут 152 тыһыынча резервэтин мунньан, резервэтин мунньан олорор дииллэр. Запорожьеннан уонна Донбасска кимэн киириэхпитин сөп. Биир курдук ити былдьаһыктаах Запорожскай атомнай станцияны ыраах тылга хаалларабыт, оччоҕо боппуруос суох буолуохтаах. Иккис курдук Донбасска хаалбыт сирин ылыахтаахпыт. Оччотугар күһүөрү хайын Зеленскэй баҕар дьэ дьиҥнээх кэпсэтиигэ барыан сөп. Украина боотура аан илин таһылтаан икки уоллаах диэххэ сөп, иккиэннэригэр кыайтарыылаах тахсар курдук. Ол да буоллар, тэҥнэбил билбэт өрүтэ элбэх, сыыһа суоттаныахха эмиэ сөп, ону биһи бэккэ диэн билэбит. Зеленскэйбит даҕаны ньоҕойдоһон халгыы эмиэ киирсэн сөп, кини эмиэ Трамп мөлтүүрүн кэтэһэр буолуохтаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.